Yay! Baby! Sa Yokohama City. Baby Ken! Yay! Ken, no. Hi! Sit. Ha. Oh no. Oh no. Sino yung aso ko dami ah? Baba! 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 No, okay, no. Dami. Dami. Ah, dami ko dake. Okay, no. Stop. Dami ne. No, okay, no. No running. Dami, ganyan ka lang. O, papasok ko nila. Yay! Na. Ha? Shamoy no? Shamoy ko na yun. Yeah. Yay, Ken. Ne. Ne. Siya din daw, ne. Hello, Kim. Hello, Ate Kim. Hello, hi ka, Ate Kim. Dali, hello. Hands tayo, hands. Huwag kang tumakbo. Papa. Oo, sis. Andito lang. Nasa Yokohama kami, sis. May check lang yung asawa ko. Sumama kami. Nakigulo kami. Okay. Ya. Look. Jump. Oh, ayan oh, ang likot oh. Kaya hindi ako nagla-live kanina pa, Kim eh. Oh. Narinig yung dighay ko. Kumain ka, nagkakiniko kami. Hindi na naman siya mapakali. Wa. Umalisin yan ha. Oo, enjoy and be safe. Ay, si Lolo, may naglalakad na Lolo doon. Oh. Ken. Ito si Boy Kalikot talaga ito eh. Oh. Oh no, oh yan. Anong gusto mong juice? Juice. Si Pindot oh. Ken kaidan wa kaidan. Kore da yo kaidan. Nini kaidan. Oh, si Ate. Si Ate Kim oh. Ayun nga. Hello Ate Kim. Ken, say hello to Ate Kim. Baba naman sa kabilang hagdan daw siya. Malikot na bata. Dinig ba ito? Nadinig yung digay ko. Oh. Dinig na dinig. Step up, sabi ni Kim. Oh, look ha, watch out.
Step down. Ay. Nadinig ba yung dighay? That's the maganda. Touch. Good boy. Ito mo kumakaway ko. Lahat na makita niya, kakawayan niya eh. Okay, yung kiosk kita ne. Kaya dan kiosk kita. Pangit talaga pag live. Lahat eh, maririnig. Lahat makikita eh. O, kakaway ulit yan pag may nakitang tao. Papakin. Oh. Nihingal na siya, oh. Sige, oh, kakaway na naman, oh. Lang ginawa ko din magpakit itong batang ito, eh. O, kailan kadali. Dami, aso ko dami. Oops. Hihingalin ka dito ka, eh. Hindi mapirmi sa isang lugar, eh, oh. Oh, dirty daw, dirty. Yay! Nakakita ng basura sa niya, dirty. Yay! Oh, si Boy kalikot talaga. Oh, no. Oh, dirty nga, dirty. Don't touch. Dirty the karat. Don't touch. Seno. Dami. Wait. Ah. Hila ko siya, oh. Likot, eh. Patapusin ko na muna, Kim. Kaya mahirap habulin to. Bye-bye.